Йыр кеше күңеленә ҡанат ҡуя тиҙәр. Ысынлап та йырҙың әҙәм балаһына тәьҫире бик көслө. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, беҙ ҙә йырҙан илһам алып, дәрт алып, йырлап йәшәйек. Ваҡыт өсөн быуат бер ни түгел, мәңгелек ваҡыт күрәһең. Беҙ булмабыҙ, ваҡыт ары китер, ваҡыт белә бөтәһен. Ваҡыт яйлап үткән аҙымында, эштәреңде ҡылған араһында, таң артынан килер кис. Юҡ, туҡталмаҫ ваҡыт, нишләһәң дә, һин дә йөҙҙән артыҡ йәшәһәң дә, ваҡыт ваҡытты уҙҙыра алмаҫһың һис, һис. Үҙгәртә микән ваҡыт тиҙлеген, ул әкренәйә микән? Ваҡыт ул үтеп беҙҙе ҡатайтырып, көлөп ҡалалыр ситтән. Ваҡыт яйлап үткән аҙымында, эштәреңде ҡылған араһында, таң артынан килер кис. Юҡ, туҡталмаҫ ваҡыт, нишләһәң дә, һин дә йөҙҙән артыҡ йәшәһәң дә, ваҡыт ваҡытты уҙҙыра алмаҫһың һис, һис. Күгәреп яталар Ирәндек тауҙары, Илемдең ҡуйы урмандары, Йәм-йәшел туғай ҡырҙары, Сылтырап аҡҡан шишмәләре, Беҙгә ҡалған ата-әсәләрҙән. Беҙ уны һаҡлайыҡ, дуҫтар, килгән йәшлеккә. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең ғаиләбеҙ. Эй, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең ғаиләбеҙ. Эй, Уралыбыҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле йыр моң һөйөүсе дуҫтар. Башҡорт йыры программаһының сираттағы сығарылышына рәхим итегеҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Дәрвиш хан төркөмө. Башҡортостанда был төркөм күптәргә таныш инде. Ә уларҙың ижади тормошо Хәйбулла районынан башлана. Туҡһанынсы йылдар башында башҡорт популяр музыкаһын башҡарыу теләге уларҙы бер төркөмгә туплай. Һәм шунан башлана ла инде уларҙың ижади эҙләнеүҙәре. Беҙ уны һаҡлайыҡ, дуҫтар, килгән йәшлеккә. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең ғаиләбеҙ. Эй, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең ғаиләбеҙ. Эй, Халыҡ һеҙҙе дәрвиш төркөмө тип белә ине. Ә һеҙ яңыраҡ үҙегеҙҙе Дәрвиш хан төркөмө тип иғлан иттегеҙ. Был һеҙҙә хан булыу теләге уяныумы? Моны ҡай яҡтан ҡарарға инде? Ни бит инде баяғы беҙҙең башҡорт халҡында ни бит инде мәҡәл, мәҡәл тип тә тора. Фекер ҙә инде баяғы исемеңә ҡарап есемең тигән. Шуның арҡала менә беҙ ни өсөн менә хан тип ҡуштыҡ? Дәрвиш хан булыр өсөн. Сөнки беҙгә менә бер кеше әйткән, дәрвиш хан тигән баяғы нисектер бер-беренә ҡапма-ҡаршы килә. Бер яҡтан дәрвиш бит инде, икенсе яҡтан хан. Нисек инде ул дәрвиш менән хан? Улар бергә нисектер менә бергә йәшәй алмаҫҡа тейештәр. Ә тик менә ундай тарих буйынса ундай хандар булған, дәрвиш хандар булған, менә дәрвиш байҙар булған. Аны булмаһа, әгәр дә булмаған хәлдә лә менә беҙ бар, менә дәрвиш хандар. Беҙҙең ижад яҡтан да беҙ үҫтек хан тип ҡушҡандан. Һәр бер ижадсы үҙенең әҫәрҙәре менән халыҡҡа нимәлер еткерәһе килә. Һеҙ йырҙарығыҙ менән нимә әйткегеҙ килә халыҡҡа? Беҙҙең яҙған йырҙарыбыҙҙа инде беҙ унда сағылдырмаҡсы булабыҙ, әлбиттә, менә мин ҡыҫҡаса ғына әйтеп үтәм, әлеге ваҡытта менә шул уҡ ни инде бөтөн йырсылар йырлаған нейҙәр, шиғырҙар ул ни инде. Теге мөхәббәт тураһында, әлбиттә, һуңынан беҙҙең менә йырҙар бар, тәбиғәт тураһында, менә Алла тураһында, баяғы Тыуған ил. Тыуған ил тураһында инде, әлбиттә, biz баяғы рухты уятыу яғынан да бар. Һәм дә менә эскелеккә ҡаршы әлеге ваҡытта менә бик ни инде ул беҙҙең менә Ҙур ҙур бер проблема. ҙур ауырыу, ауырыу инде, дөрөҫ әйткәндә, ауырыу. Менә беҙ үҙебеҙ ҙә, менә мин әйтмәйем, менә мин эсмәнем тип. Әлбиттә, мин дә ҡасандыр эстем. Менә әлеге ваҡытта менә ярар, менә Хоҙайға рәхмәт, менә мин ошо йәшемдә аңлап ҡалғаныма, менә ошо хәлемде, менә шул эскелектең насарлығын. Хәҙер кире ҡайтайым, нигә беҙҙең йырҙарға, менә мәҫәлән, алайыҡ, нейҙе, Аҡ томанды, беҙҙең Аҡ томан. Аҡ томан, ана күп кеше беҙ менә йырлағанда, мин һорайым ҡайбер ваҡытта менә нейҙән, шул йырҙан һуң инде, менә нимә аңланығыҙ тип. Нимәне инде тиҙәр? Ну, Аҡ томан баяғы, ни, Аҡ томан инде тиҙәр. Мәйтәм, менә туғандар тыңлай, Аҡ томан ул, мәйтәм, Алла ул. Менә мин берәҙәр уҡып үтәйем. Баяғы башын ғына уҡыйым инде берәҙәр. Аҡ томан, донъя яман, ҡайҙалыр бармы иман, бармы икән кешеләр изгелекте белгән. Менә был йырҙа мин нимәне һорайым? Мин Аҡ томандан һорайым инде, Алла булайын. Аҡ томан менән бармы шундай донъя? Әгәр булһа бирерме беҙгә? Бәлки ул беҙгә биргәндер ҙә, ҡасандыр менә беҙҙең менә ошо булған еребеҙ бәлки шулай булғандыр ҙа. Изге шундай кешеләр, изге теләктәр менән йәшәгән, шундай булған матур тәбиғәт, бит таҙалыҡ булған. Бәлки менә беҙ, менә беҙ халыҡ ошо көнгә менә, ошо хәлгә беҙ апарып төшөргәнбеҙҙер бәлки ерҙе. Беҙҙең ошо аҡылыбыҙ арҡаһында. Кешенең бит инде аҡылы ул төрлөсә уйлай. Бар бит инде уң яҡ, һул яҡ, шулай бит инде. Шуның арҡала менә кемдер һайлай һул яҡты, кемдер һайлай уң яҡты. Шуның арҡала ни һуғыш бара менә хәҙер, ер шарында тип әйтәйем, шулай менә. Шул һулаҡай көстәре менән уң көстәре һуғыш бара. Ә менә кеме еңер, аны белеп булмай инде. Ну, баяғы бер әкиәттәрҙән беләбеҙ инде, гел изгелек еңгәнен дә, дөрөҫлөк еңгәнен. Ул хәл бәлки әкиәттәрҙә генә. Тик менә әкиәткә әгәр кеше ышанһа, һәр бер кеше ышанһа әгәр, әкиәткә ышана. Баяғы беҙ ошо хәлгә килеп етәсәкбеҙ ҙә, ошо изгелек донъяһына. Ошо йырҙарҙы менә беҙ ауылдар буйлап, ҡалалар буйлап йөрөп, ошо менә йәштәргә, халҡыбыҙға менә тәҡдим итә алмайбыҙ, бирә алмайбыҙ. Ошо менә булған йырҙарыбыҙ. Унда беҙҙең ғәйеп юҡ. Сөнки беҙ үҙебеҙҙең менә ошо булған уйыбыҙҙы, ошо булған фекерҙәребеҙҙе йыр аша сығарабыҙ, беҙ йырҙар яҙабыҙ. Әйбәт. Ә беҙ уны алып барып еткермәгәнгә беҙҙең ғәйеп юҡ. Хәҙерге менә техника заманында, шулай бит инде. Ярар, боронғо заманба анда һабай ултырмаса киттең инде. Домбыраны аҫып я ҡурайыңды тотоп шулай бит инде. Күп артисттар ниндәйҙер юл таба, юлын таба бит. Ул нисектер аҡсала эшләйҙәр, нисектер йырларын да халыҡҡа еткерә, нисек уйлайһың? Ә ул талантһыҙ әҙәмдәргә гел шулай еңел булды ул. Шулай бит инде. Ысын. Килеп етте, һәр бер егет уйланды. яҡшы. Яҙғы төндәр, яҙғы уйындар, яҙғы тәүге мөхәббәт. Кемгәлер янына ғасар, кемгәлер яр яҡшы. Бөгөн Дәрвишхан төркөмө республикала уҙғарылған төрлө музыкаль сараларҙың көтөп алған ҡунағы. Һәм уларҙың сығышы ҡайҙа ғына булмаһын, халыҡ тарафынан оло һөйөү менән ҡабул ителә. Эйе, Дәрвишхан бөгөн ижад дарьяһына сумып йәшәй. Шатланалыр һалдат әсәһен, улы ҡайтып ингәнгә. Муйыл алма ағастарын матурланып сәскәләнде. Йылғалар ташып китте, яҙ хушлашты, йәй етте. Яҙғы төндәр, яҙғы уйындар, яҙғы тәүге мөхәббәт. Кемгәлер янына ғасар, кемгәлер яр яҡшы. Яҙғы төндәр, яҙғы уйындар, яҙғы тәүге мөхәббәт. Кемгәлер янына ғасар, кемгәлер яр яҡшы. Яҙғы төндәр, яҙғы уйындар, яҙғы тәүге мөхәббәт. Кемгәлер янына ғасар, кемгәлер яҙ яҡшы. Яҙғы төндәр, яҙғы уйындар, яҙғы тәүге мөхәббәт. Кемгәлер янына ғасар, кемгәлер яҙ яҡшы. Мына күп кешенән ишетергә тура килә, һеҙҙең музыкала ниндәйҙер милли колорит юҡ тип. Һеҙ быға нисек ҡарайһығыҙ? Ошо инструмент менән тыуып үҫкәс тип әйтәм инде. Шуңа менә ошо инструмент менән беҙ әлбиттә көйҙәр яҙабыҙ. Бая колорит булмаған хәлдә лә аның һүҙҙәре бар башҡортса. Иң яҡшы шул башҡортса йырлау. Беҙ бит йырлап тороп йөрөмәйбеҙ. Урыҫ теленә, башҡа телдә лә. Мәҫәлән, хәҙер бик популярный бит инде тел ул инглиз теле. Һәм беҙ инглиз телендә йырлап китһәк, бәлки күптән әллә ҡайҙа ла йөрөр инек. Ә бына шағирҙарҙың ижадына һеҙ мөрәжәғәт итмәйһегеҙме? Үҙегеҙҙең генә шиғырҙарығыҙға йырҙар яҙаһығыҙ инде. Ай, әлбиттә. Шағирҙарҙың һүҙҙәре һеҙгә оҡшап бөтмәйҙер. Күңел яҡынлығы юҡтыр бәлки. Ни өсөн үҙебеҙ яҙабыҙ? Сөнки беҙ йәштәр араһында йәшәйбеҙ. Беҙ йәштәр менән ҡуша йөрөйбөҙ. Беҙ уларҙың тормошон беләбеҙ. Шуңа менә беҙ ошо тормоштан нисектер менә уларҙың күҙ ҡараштарын алып, ошонда үҙебеҙҙең йөрәктә туплап, без шулай итеп, анда өйөрөп, Йомғаҡлап. өйөрөп тигәндәй, йомғаҡлап, йомғаҡлап китереп ташлайбыҙ ошо йыр аша үҙебеҙҙең. Ҡасандыр һауала тыныс ине, ҡоштар ғына осор ине. Бөркөттәр иң өҫтә осҡан ҡоштар, ер шарын һаҡлайҙар ине. Ҡасандыр ҡоштар һайрай ине, ҡояшҡа, һауаға шатланып. Ямғырҙан һуң улар йыйылышып, көйҙәрен һуҙалар талашып. Илағыҙ, йырлағыҙ, моңдарға инегеҙ, бәхетте белегеҙ, көтмәгеҙ, яратығыҙ, һаҡлағыҙ, онотмағыҙ. Егеттәр, һеҙҙең төркөмдә музыканттар алмашыныу күҙгә салынып тора. Мына Дим, һин, Альберт гел төркөмдә ҡалағыҙ. Был ниндәйҙер маҡсатҡа тоғролоҡмо? Баяғы, әлбиттә, маҡсатҡалыр, сөнки баяғы Алла үҙе лә беҙҙе нисектер менә берләштергәндер. Сөнки бына минең Учалынан, минең сығышым Учалы яғынан булғас, менә шул менә Хайбуллаға барып эләгеүем, шул Хайбуллаға барып, шул Дәрвишкә барып эләгеүем. Уның өҫтөнә бер ниндәй нимәһе бар бит инде аның бер. Программа. Әй, программа аңлатмаһы булырға тейеш. Беҙ белмәгәнбеҙ. Беҙ белмәгән, ул беҙҙең аңдан тегелдә ул. Беҙ шул Маҡсат беҙҙең шул инде. Мына мин бала саҡтан теләгем булды инде шундай, теләгем булды. Мына йырсы булырға, анда йырсы ғына түгел, бөйөк йырсы булып китергә. Альберттың да мин шулай дип уйлайым, маҡсаты булғандыр баяғы, бөйөк композитор булып китеү. Үҙегеҙ беләһегеҙ, ниндәй матур беҙҙең төркөмдә әйтә, баяғы көйҙәрҙе Альберт яҙа, булған көйҙәрҙе. Көйҙәрен беләһегеҙ, ишеткәнегеҙ бар, ниндәй матур шул тиклем көйҙәр яҙа ул. Беҙҙең ошо йәштәр стилендә булған хәлдә лә, тик бар ул уның һәр бер көйөндә нисектер, мына моңо бар, үҙенсә моңо бар. Һәм дә ул мына төрлө ниндәй жанрҙа ғына ул башламаһын, уның һәр бер яҙған йыры нисектер мына шул популярлыҡ ала ла ҡуя. Әлбиттә, ул мына миңә шул үҙенең көйөн бирә, мәҫәлән, көй яҙҙы ул, беҙ мына ошолай йырҙар яҙабыҙ. Ул көй яҙҙы, миңә бирә, ул көй минең мына ошо булған аҡылымда йөрөй, бер йыл йөрөй, ике йыл йөрөүе мөмкин ошол көй. Һуңынан ошо мына ваҡыты еткәс, миңә нисек инде фәрештәләрме, Хоҙаймы тип әйтәм инде, бирә мына ошоно, мына ошондай һүҙҙәр яҙарға, мына ошо шундай йырға мына көйөнә инде әлбиттә шундай йырҙар тыуырға тейеш. Мына шул ваҡытта ғына мин яҙам уның йырын. Ул ҡайһы ваҡытта әрләй, мин дим шундай матур йырым, әйҙә сығарайыҡ тиһәтерәк ти. Тәп юҡ мына Альберт, килмәй башҡа, бер нәмә лә килмәй, бер ниндәй уй сыҡмай башҡа. Вот шуның арҡала мына беҙҙең Альберт менән икебеҙҙең берләш. Бәлки шуның арҡала беҙ мына ғүмер баҡый бергә ҡалабыҙ. Ә ҡалған беҙҙең музыканттар нисектер мына килде китте тигән кеүек инде. Дим, иғтибар итеп ултырам. Гитараға ҡарап Альберт тип һөйләй. Үҙе бөгөн ҡайҙа һуң? Альберт ял итә. Ул бит ни, нисектер, ул маҡтанырға яратмай бит ул Альберт. Ул мына нисектер, уны уңа ҡараһаң мына үҙенә инде, ҡараһаң ул нисектер үҙен ҡарап аны белеү мөмкин ул бая ни тип, нисектер үҙен ул күрә бер инде, бер маҡтансыҡ егет күрә. Әлбиттә, ул ундай кеше түгел. Ул бик Тыйнаҡ. нисек, тыйнаҡ кеше ул. Тыйнаҡ. Мына ул шуның арҡала ла мына килмәне мына бында. Мин ишетеүемсә, һеҙ ҙә яңыраҡ Өфө дәүләт сәнғәт институтының талиптары булып киткәнһегеҙ. Әлбиттә, әле беҙ булманыҡ әле. Беҙ уҡып ҡына йөрөйбөҙ әле, әле экзамен бирә бар әле, мына йәйгә инде Алла бирһә. Беҙ уҡыйбыҙ ниҙә? Әҙерләнеү бүлегендә. Әй, әҙерләнеү бүлегендә уҡый йөрөйбөҙ. Беҙ башҡорт думбыраһында беҙҙең специальность, Альберт менән икебеҙҙең. Ни өсөн думбыраны һайланыҡ беҙ? Сөнки ул әлеге көндә юғалтылған, нисектер беҙҙең милләт араһында юғалтылған инструмент. Шуңа беҙ аны баяғы ниҙәр менән ҡуша инде, мастерҙар менән дә, әлбиттә, үҙебеҙҙең уҡытыусылар менән ҡуша кире ҡайтармаҡсы булабыҙ инде шул. Егеттәрҙең сәнғәтебеҙ үҫешенә һалған көстәре киләсәктә лә һутлы емештәрен бирһен. Һәм Дәрвишхан төркөмө рух сәсеп, яңынан-яңы йырҙар ижад итеп, беҙҙе киләсәктә лә ҡыуандырып торһон.